buscarte, Señor. Entendiendo, Dios mío, que vivimos en esta tierra, que somos carne y somos huesos. Pero también diciéndote, Señor, que tenemos tu aliento. El aliento de vida que nos ha hecho permanecer adorándote, bendiciendo tu nombre, reconociendo tu señorío, pidiéndote, Dios mío, que en cada reunión queremos experimentar algo nuevo contigo. Quieres decirle, Señor, yo te necesito. Necesito que en mi vida siempre haya esa administración tuya, porque sin ti no lo pudiera hacer. Por eso siempre clamaré a ti y te diré, Señor, que tú eres para mí el agua de vida, que sin ti no puedo vivir, que solo en ti me puedo refugiar, que contigo me siento seguro, que a tu lado se va el temor y que contigo soy más que vencedor. Dile, Señor, yo te amo, por eso estoy aquí, porque has conquistado mi vida. Quiero vivir a tu lado, quiero ser feliz contigo, Dios. Lléname con tu espíritu. Quiero permanecer en la llanura. Por eso me despojo de mi voluntad para venir aquí y disfrutarte a ti, oh Dios. Oh bendito. Bendito es tu nombre. No dejes que nada te saque. Sigue permaneciendo ahí, adorando su nombre, iglesia. No hay otro mejor lugar que este. Su palabra dice: en el mundo tendréis aflicción, pero conmigo tendréis paz. No como el mundo la ha dado. Oh bendito Dios. Y lléname, Dios mío, de tu presencia. Yo te necesito. Dile, necesito estar contigo. Levanta tu voz y adórale. Y dile. Dile que necesitas estar contigo. Dile, necesito estar contigo, Dios. Necesito adorar. Levanta tu voz, iglesia, y dile. Dale. Dale ese cántico que brote de tus entrañas y dile que necesitas adorar. Dile, es una necesidad para mí adorarte, oh Dios. Se ha convertido en una gran necesidad de mi vida tu presencia. Dame de beber de tu manantial. Necesito más. Necesito más. Dile, dame de beber. Levanta tu voz y dile, dame de beber. Oh, si mi Dios, de tu manantial. Dile, necesito más. Necesito más. Dame de
desaparecerá, Señor. Tu palabra dice que el que se levante guerra contra mía, yo estaré seguro, Señor, porque he puesto mi confianza en ti, y allí, Señor, vendrá el reposo. Oh, si mi Dios presenta. Queremos aprovechar este momento especial, Señor, para pedirte por Manuel Meraz. Mira, Señor, se encuentra nuevamente en el hospital. Tú conoces su vida, que él ha hecho, Señor, un pacto contigo. Te ha rendido su vida.